أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда буго: ركعتان يركعهما العبد في جوف الليل الآخر خير له من الدنيا وما فيها، ولولا أن أشق على أمتي لفرضتهما عليهم, – ян абун. МагӀна щиб? КӀиго ракагӀатила чияс сардилъ вахъун балеб, гьеб хирияб бугила гьесие дуниялалдасаги, дуниялалъул рокъоб бугебщинаб жоялдасаги. Гьеб умматалъе захӀмалъуларианилан буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца гьеб гьезда тӀадаблъун гьабилаанила кӀиго ракагӀат. Щай? Дуниялалъулги, дуниялалъул рокъоб бугебщинаб жоялдасаги хирияблъидалги гъоб. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, фарзлъун букӀана къаси вахъун как бай. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, фарзлъун букӀараб жо гъоб буго кутакалда нилъеца кӀвар кьезе кколеб жо. Нилъеца гӀадада рехун тараб, гьабизего гьабулареб жо буго гъоб. Къаси рахъин. Гьединго абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сардида жаниб цо сагӀат бугила, лагъ гьениве элде тӀаде кколарила, бусурманав лагъ Аллагьасде цо щиб бугониги гьарун, Аллагьас гьесие кьолила. Гьеб сордоялъ гьарараб жо гьесие кьолила. Дуниял ахираталъул гьарараб лъикӀлъи кинабниги гьесие гьениб гьарида, гьесие гьеб щолила. Хал гьабе, диналъул вацал, къаси рахъиналъулъ нилъер букӀуна гъоб дугӀа къабуллъулила, кидайила къабуллъулеб, къаси рахъун гьаранани, гьарарав чиясе Аллагьас кьола бугоха. Аварагила, хал гьабе, диналъул вацал, гьанчоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кигӀан кӀвар кьолеб букӀараб къаси вахъиналде. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къаси вахъунаанила, вегизе вахарав чи вахъунаанила гъов, гьес хӀатӀал гьорозегӀан какарулаанила дос вахъун чӀун, хӀатӀал гьорозегӀан. Авараг вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир цебе арабги, хадуб арабги мунагь чурун вугев чи. Нилъеца, диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадагӀан кӀвар кьураб жоялде, къаси рахъун, цо 15 минутгӀаги, цо кӀиго ракагӀат базе тагьажудалъул биччангуртӀи нилъеего, нилъее бугеб жо буго гъоб, нилъер ахӀмакълъи букӀинарищ гъоб? Саха мунагьги чурун вугев, я мунагь хъваларев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀатӀал гьорозегӀан къаси чӀун гӀибадат гьабулеб букӀараб жо. Аварагас абун буго Абу Гьурайратиде, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Гьурайратиде абун буго, разияллагьу гӀангьу, дуе бокьун бугищила Аллагьасул рахӀмат щвезе дуе? Мун чӀаго вугеб мехалъги, мун хунге мехалъги. Хал гьабе, хведаги чӀагодаги. Хабалъ лъураб мехалъги, хабалъа тӀаде вахъине гьавураб мехалъги. Мун сардилъ вахъайилан буго, Аллагьасул разилъи тӀалаб гьабун. Дуца дур рукъалъул уголалда как байила, дуе нур букӀине бугила къиямасеб къоялъ зобалалде щвараб. Дур рукъалъул нур букӀине бугила. Гьадаб зуди ругел цӀвабзазул гӀадилан букӀине бугила дур рукъалъул нур. Хал гьабе, диналъул вацал, къаси вахъун как балев чиясе бугеб даража. Гьеб буго, диналъул вацал, гьаб хасало моцӀгӀан халатаб сордоялъ чияс бигьаго босе рес бугеб жо. Логол как ахӀун хадусалъ, цо кида веганиги вегун вахъун, Цо ищунда, цо кӀиго ракагӀат бала чиясул вахъаралъуса. Цо 15 минут холехъе гьесул какие чурулеб как бала сахаб жо гьабула. Гьединго абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеца тӀадчӀей гьабейила къаси рахъиналда, гьеб лъикӀал чагӀазул, нужеда цебе букӀарал лъикӀал чагӀазул къагӀида бугила гьеб. Гьеб къаси рахъин, гьеб Аллагьасда нилъ гӀагар гьарулеб жо бугила, мунагьал чурулеб жоги бугила гьеб. Гьединго къаркъалаялъул унти нахъ чӀвалеб жо бугила гьеб. Гьединго мунагьалдаса нахъ чӀвалеб жоги бугила гьеб къаси рахъин. Гьелъ, диналъул вацал, цо дагьаб гьаги кӀвар кьезе ккола нилъеца. Гьедин вахъине ниятги букӀунила чи вегун хутӀанани, гьесие гьеб как бараб кириги хъвалила. Веги гьесие Аллагьасул рахъалъан бугеб садакъа букӀунила. Нилъ гӀадин гуроха, диналъул вацал, сахаб сон халасаги регун. Гъо буго, постоянно вахъун чи цо-цо вегун хутӀаян бугеб жо. Гьединго абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Абу Зарриде абун буго, разияллагьу гӀангьуясде, дуе сафаралде ине бокьананила, дуца доб сафаралъе цадахъ хӀажатаб жо босе хӀадурлъула гурила мун. Кинила дур букӀина сафар, доб къиямасеб къоялъила абун буго доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъосде. Мун кантӀизавулищила, Абу Заррила абун буго, дуе доб къиямасеб къоялъ пайда гьабулеб жо. Абу Заррица абун буго, разияллагьу гӀангьу, гьавейилаха, жиндир эбел-эмен дуе къурбанлъун гьавеяв аварагилан абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде. Аварагас досде абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «Сум явман шадидал хӀарри лиявмин нушур». Дуца кӀал кквейила багӀарараб къоялъ, доб гӀарасат майдалда тӀаде вахъизе букӀине дуе. Доб багӀарараб къоялъ кӀал кквей цӀакъго даража бугеб жо буго, диналъул вацал. Хал гьабеха гьанже, диналъул вацал, нилъер Ражаб моцӀ буго, багӀарунги гьечӀо. КӀал кколев чи дагь вуго цӀакъ. КӀал кколев чи дагь вуго. Нилъее цо Аллагьас рахӀматлъун кьураб жо буго, чияс гӀузруго бачунгутӀизе. Дуца щайин кӀал кквечӀебила абунани, цинги вакъулаанила, къечолаанила абураб жо, щайин абунани, хъатанасеб къо буго, я къеч гуре, я ракъи гуре. Амма доб даражаялъе цӀикӀкӀине кканани, багӀарараб къоялъ кквезе хирияб буго, долъул жиндирго даража буго, щай, доба нафс квериги буго. Доба доб гӀарасат майданалъул къеч ракӀалде щвей буго доба. Рииги гурелъул, диналъул вацал, нилъеца гъоб кӀал гьадинго тей тохлъи букӀинарищха? Цингиги абун буго Абу Зарриде аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мас, дуца байла кӀиго ракагӀат, къаси бецӀа мехалъ, ливахӀшатил къубур, доб хабалъ букӀунеб вахӀшат бахъизе, хабалъ ракӀ гъезе. Нилъее бокьула, диналъул вацал, нилъергони бицунго пайда гьечӀо, живго лъикӀавила кколарев чиго ватуларо, цо жедерго хварав чицин, я как баларев, я кӀал кколарев кутакалда лъикӀав чи вукӀайна гъов. ВукӀунаро, диналъул вацал. Гъов цо гӀалимчияс бицуна рагӀана, цо гьекъолдохъан хунго. Гъосухъе вачӀунго, цо гъосдаго релълъарав къвантилаха, жиндайила гъов макьилъ вихьайила, кутакалда лъикӀ вуго амин. Ас амуго вукӀунарев гъов лъикӀила амуго. Гъос я как баларо анин, гъов гьадин гьекъолдулев чи вукӀанин. КӀицӀолги вачӀунго, лъабцӀул вачӀинда гъос амуго, гъос гьекъараб жоги гьекъон вегайин, дуда мунгоги вихьулин алжаналъ лъугьила. Гъоб, диналъул вацал, гъос гъодин абиялъе гӀоло, гъоб буго цо чи тӀаса ккезавизе абураб жо гъос. ЛъикӀлъиги гьабичӀогон, лъикӀлъиги гьабичӀогон, гъоба лъикӀлъи батизе хьул лъоге. Гьелде абула, ГӀададисеб гьадинго Аллагьасде цо чӀобого хьул гьаби. Нилъеда лъала хур бижине ккани букӀунеб условия. Хур бижине кканани бекьизе ккола, жаниб жо чӀвазе ккола, хьон бищизе ккола рацӀцӀадаб, туричӀеб. Доб чӀварабги гӀоларо, диналъул вацал, цӀад бачӀунел лъалъазе ккола, чӀар бахъизе ккола. Цинги хадуб гъоб бижинчӀонани, гъоб буго Аллагьасул хӀукму, бижунгутӀи. Хьонгоги бекьичӀого, расгиго чӀарбиде бусараб хуриса картошкаги, ламадурги, хӀажинкӀаги бахъуларо, бижунаро гъобагъо. Гьелдаса мухӀканаб буго ахираталъул жоги. Хабалъ ракь резе кканани, гъолеб сурат гьабизе ккола нилъеца. Доб хоб буго, диналъул вацал, квешав чиясе жужахӀалъул донкӀги буго доб, лъикӀав чиясе доб алжаналъул ахги буго доб, долде хӀадурлъи. Нилъер гӀумруялъул щиб хутӀун бугеб? 40 сон бачӀав чи къанагӀат ватила гьанив, 60-йилъе щварав чи цӀакъ къанагӀат вуго. Киназего хьул лъола, диналъул вацал, херлъизегӀан хутӀизе. Хал гьабе, диналъул вацал, херав чи нилъер мажгиталда жанив чан вугев? ГӀолохъаби руго хола, диналъул вацал. ХерлъизегӀан нилъ хутӀуларо. Херлъида гӀибадат гьабизе таразул цӀун буго хабал. ЦӀун буго. Гьелъ херал чагӀи дагь рукӀуна, гъо буго нилъеда бихьизе букӀине, херлъизегӀан хутӀуларолъи. Гьелъ гьитӀинаб жоялдаги тӀадчӀей ккола. Гьединго абун буго Абу Зарриде аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ва хӀажжа, хӀежги гьабейила, хӀажжатан лигӀизамил умур, цинги чӀахӀиял амрабазе ха дур ишазе букӀине. Дуца садакъаги кьейила мискинчиясе. Гьабги, диналъул вацал, кутакалда кӀвар кьезе кколеб жо буго, садакъа кьеялъул жо балъго кьезе. Гъоб рия абичӀун чӀезе кӀолеб бугониха. Гьединго абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дуца хӀакъаб жо абейила, ялъунани кинго амру бил магӀруф гьабейила, ялъунани нагью гӀанил мункар гьабейила. Гьабги буго, диналъул вацал, кутакалда кӀвар кьезе кколеб жо доб гӀарасат майданалде босе кканани. Нилъер гӀемерисеб гьаб ахир заманалда, диналъул вацал, питна тӀибитӀиялъе, гӀолохъабада гьоркьоб, лъималада гьоркьоб буго, кӀудияв гьитӀинасде кӀалъаларого, дуца гьабулеб жо щибила, жиндир гӀелбащатасде гьеб жо гьабугейила абуларого. Гъо буго, диналъул вацал, амру бил магӀруф тей, лъикӀаб малъи тей. Гъо, нилъер умумузул заманалда, диналъул вацал, тамахьоги кӀалдиб чӀван, гьитӀинав чи данде кканани, тӀоцеве данде ккарас балагьун гъосул гӀинда нахъа хъат, мун лъилали цӀехечӀонха. Гьанчи щай гъо бегьулареб? Гьезул эбел-инсуца толареб. Гъол эбел-инсуеги ккола гъолда релълъараб жо гьабизе. ГӀисин лъимал кӀалдиб тамахьоги чӀван хьвадилаго, гьеб нилъер росалъе позор бугое. ГьедагӀан чиясде жо абизе кӀоларел цӀоял чагӀи руго, диналъул вацал. ГӀисин лъимал школалдасан руго, расги гурел, цо-цо кӀи-кӀи школьникалха, школалдасан гуро, школьникалха. Босун тамахьогун цо-цо бакӀалъ ратула, рихьула. Гъозде кӀалъазе кӀолев чи росулъ гьечӀо. Цинги керен бухула, жидецайила кутак гьабулеб. Гьабуларо, диналъул вацал. Аллагьасе гӀололъун рагӀи абизе кӀоларев чиясул кинабниги къимат букӀунаро. Хал гьабе нилъер ГведекӀамирги чӀунайца гъолъул. Гъозие мисал бихьизабуларги чӀахӀиял чагӀигиха. Гьединанги гьабун, иш нилъехъе дов имам Шамилица исламалъул жо щвезе гьабуге. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат гьединабищ бугеб? Цо дагьабги, диналъул вацал, тирхакӀичи букӀине ккола, цо Аллагьасе гӀололъунила абураб ният букӀине ккола. ГьечӀонани дов Бану Исраилазул, дида щив аварагали кӀочана, досде абун буго Аллагьас, жинца нужер 40 000 аварагасул гӀамал бугев чи гъорлъгун, 100 000 чи вугев чи тӀагӀинарзеги ракьалса, балагь биччазебги. Гъозда гъорлъ рукӀунго 40 000 чи аварагасул гӀамал бугев, 60 тысяч квешалгиха. Я Аллагь, илан буго гьеб, кинилан буго гъосде. Гъосде абун буго, гьав лъикӀаца квешаде, доб амру бил магӀруф, лъикӀаб малъулеб тун бугин. Нилъ динги, алхӀамдулиллагь, Аллагьас ккиккун руго, гьаб нилъер гьечӀеб диналъе кӀваргун. Гьединго бицунеб буго цоги хӀадисалда, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо гӀолохъанчи вукӀанила гӀадамал регараб мехалъ вахъунаанила дов. Къаси как базе, цо Къуръаналдаса цо определённый жоги цӀалулаанила, гъос абулаанила: «Я Аллагь, жужахӀила», абулаанила дос, жив гьелдаса цӀунейил. Гьеб жо аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бицанила гьадин абун дов гӀолохъанчиясилан абун. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дов додин вугеб мехалъила цо жинда лъазе гьабе нужецайила. Лъазе гьабун буго, рогьинда аварагас абун буго досде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ле, фуланилан буго, дуца доб жужахӀалдаса цӀунейила абичӀого щайин абичӀеб, жив жинде алжан кьен. Гьас абун буго, я Расулуллагьилан буго, жив жиндир гӀамал гьеб алжаналде щолеб даражаялъул гьечӀин. Жив доб жужахӀалдаса хӀинкъунилан буго, гьелъ жинца доб жужахӀалдаса цӀунейила гьаранила. Гьагъаб моменталда Жабраил малаикги рещтӀун, гӀалайгьиссалам, дос бицун буго, Аллагьас гьев чи Аллагьас жужахӀалдаса цӀунанила. Хал гьабе, диналъул вацал, доб буго къаси гьабун вахъарав чиясул дугӀаялъе жаваб щолеб къагӀида. Нилъер доб кьижиялъул, къаси вегарав чиясулила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго, шайтӀан гӀодов кӀунила досул ботӀрода. Дов кьижараб мехалъ дос досда лъабго гарацӀ балила чиясда. Къаси ворчӀулила дов, ворчӀараб мехалъ доб шайтӀаналъ абулила досде, гьаб буго сахазе бицунеб маргьогъолъ. Мун халатаб сордо бугила, мун кьижайила абулила, вахъунгейила. ВорчӀанани, додин дос Аллагьги рехсанани, доб гарацӀ бичулила дос. Какие чуранани, цойги гарацӀги бичулила. Как банани, гъоб лъабабилебги бичулила дос, досул цинги доб гӀибадат гьабизе тирха-кӀичи бачӀунила досул лебаллъи. Нагагьлъун додин вахъинчӀонани, кӀвахӀал гьабун, додин вахъунила дов радал, доб шайтӀаналъул гарцӀалгун цадахъ. Гьединго аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цо чиясул хӀакъалъулъ, довила веганила сахаб сордоялъ, вахъинчӀин довила абун буго. Гьев чи вугилан буго жиндир гӀинде жанибе щветӀан кӀощарав чи. Хал гьабе, диналъул вацал, аварагас гъодин абун буго. Гьанчи гьаб ахирзаманалда вахъуневги ватила гӀемерав чи, къаси вахъун кӀиго ракагӀат балев чи ватила, ну аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀинде жанибе щветӀан кӀощанила абун сифат гьабулев чилъун вукӀине тӀад рекъе гьечӀеб жо бугоха. Нилъер гъоб гӀемерисеб сунца нилъ нахъ чӀвалел доб къаси рахъиналдаса, гьаб радал рахъиналдаса. Доб гӀадамазе доб кутакалда захӀматаб жо буго. Доб къаси вахъунаро чи гӀемер кванаялъ. ГӀемер квананани, гӀемер лъим гьекъола, гьелъ чиясул макьуги тӀаде цӀала, вегизе гьавула чи, гӀемер кванадизе бегьуларо. Гъов ЧӀикӀаса кӀудияв, къуддиса сирругьу, гъов чӀаго вугев заманалъ, цояв вачӀунго, жиндирго васги вачун, кьарияв вас вукӀунго гъосул, гъос абун буго жинца санаториялде витӀулев вугин, дов вес рехизеха. КӀудияс абун буго гъосде, санаториялъ рехулеб жо гурин весилан буго, тагьажудалъ рехулеб жо бугин. Гъолъул хал гьабе, диналъул вацал, гьанчи кӀудияс абураб жоялъул магӀнаялъул гъварилъи, тагьажудалде вахъине кканани, чи къаси кваназе бегьуларо. Къаси кван вачӀунани весги рехиларищ гъос? Гьелъ тагьажудалде рахъине кканани цо дагьал цо контролировать гьаризе ккола жал. Цо-цо дол шуюхаца, шайхзабаца муридзабазда аскӀор чӀолаанила дол, дос абулаанила, доз абулаанила, ле, муридзабила абулаанила, нойца гӀемер кванагейила, нойца гӀемер квананани гӀемер лъин гьекъолила. Нуж гӀемер кьижулила, нуж рухӀ бахъулеб мехалъ хӀасратлъизе ругила цинги, къаси рахъинчӀонаниха. КӀиабилеб буго, диналъул вацал, цо цӀакъго къаркъала чӀвазе бегьуларо къад бакӀал жалги рорхун. Гъодин рорхананиги къаси рахъине кӀоларо. Лъабабилеб буго, цо къад, цо 15 минуталъаги кьижизе ккола чи, къаде как ахӀилалде цеве вугоин, лъикӀаб буго. Гьеб суннатаб жоги буго гьеб, гъолъ рахъине кумек гьабула. Бищун кӀвар кьезе кколеб жо буго, диналъул вацал, ункъабилеб, къад мунагьал гьаризе бегьуларо. Доб кванаялдасаги, доб хӀалтӀи гьабиялдасаги, доб къад кьижунгутӀиялдасаги нилъ къаси рахъине риччалареб жо буго къад мунагьал гьари. Щайин абунани, къад мунагь гьабиялъ доб къаси букӀунеб рахӀмат буго кутакаб жо. Доб рахӀматалдаги нилъедаги гьоркьоб гьардал гьабула долъ. Дол мунагьаца нилъ мерхьун ккола дора. Долъ нилъ къаси рахъине риччаларо, ле цо кӀиго ракагӀат базецинха. Дов Саврияс ан буго, живила, щуго моцӀалъ вегаралъуса вахъине кӀвечӀин жиндайилан буго дос жинца гьабураб цо мунагьалъ, халаб гьос гьабураб мунагьалъул. Жинда цо чи вихьан гӀодилайилан буго гьос. Жинца абунила, цойгияде гуре, жиндего ракӀалде кканила жинде, гьадав чи Аллагьасе гӀололъун гӀодилав вугев чи гурила, вукӀун ватиларо хаварила. Гьеб мунагь гьабиялъила, дов рия абулеб, показуха абулев вугин довила, доб жо гьабиялъ жив гьедагӀан заманалъ вахъинчӀила. Гьанже хал гьабе, диналъул вацал. Къоялъ рилълъанхъун гъибатги гьабуна. ХӀажат гьечӀебщинаб бакӀалъе балагьизеги балагьана. Жиндирго гуреб малги квананани, чияр хӀукъукъалги цӀуничӀонани, жинде рес ккарав чиясе заралги гьабунани, чи къаси кин вахъунев, вахъунаро чи. Абу Сулайман Даранияс ан буго, рахӀимагьуллагь, цониги чиясул жамагӀат как борчӀуларила, жамагӀат какцин гьес гьабураб мунагь сабаблъун гуро. ЖамагӀат как чиясул борчӀизе кканани, жамагӀат какде чи вачӀинчӀого вукӀине ккананиги, гъосул мунагь букӀуна, мунагь гьечӀев чи вачӀуна. Аллагьас нилъее кьеги иман, хӀакъаб жо хӀакъаблъунги бихьизе, мекъаб жо мекъаблъунги бихьизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.